Республика Пуҫлӑхӗ паянхи вот посланинче тетпӗр ӗнтӗ пӗтӗмлетрӗ пӗлтӗр 2017 ҫулхи мӗнле ӗҫленине тата хальхи ҫӗнӗ плансен те пӗр ҫӗнӗ утӑмсене тӗллевсем тепӗр хальхи 2018 ҫул ӗнтӗ. Тӗрӗссипе каласассӑн, пӗлтӗрхи утӑмсем пирӗн малалла пулчӗҫ те кӑҫалхи ҫул пирӗн эп шутлатӑп, пӗлтӗрхинчен тухӑҫлӑрах пулмалла. Мӗншӗн тесен пирӗн фундаментсем те пӗр. Пӗлтӗрхи леш ҫулхи ӗҫсен тунисем вӗсем халӗ кӑҫал 18-мӗш ҫулхине пулӑшмалла. Ман шутпа, 18-мӗш ҫул Чӑваш Республикин тухӑҫлӑ ҫулӗ пулчӗ тесе шутлатӑп. Ҫавӑн пекех пулать вӑл. Хам эпӗ строитель пулнӑ май унпах калама пултаратӑп. Эпир 16-мӗш ҫулта 33 пин ытларах квадратный метр ҫурт-йӗр турӑмӑр. А 17-мӗш ҫулта 43 пин ытла 30% ытла ӳстертӗм. А тепӗр 18-мӗш ҫул ипотека кредитӗпе вӗсем лайӑхланса пыраҫҫӗ. Ман шутпа, кӑҫал 18-мӗш ҫул тата пирӗн туслӑх.